Hello, hello. Baengh orn mienh muoz-doic, ih zanc yiem naaiv truck daaih loh. Naaiv daaih nyei biauv oc, yie yiem naaiv zanc gauh camv deix yiem biauv oc. Maaih biauv daaih hnangv maaih biauv nor, daaih yiem naaiv gauh camv. Aengx daaih gorngv taux dongh hnoi gorngv mbuox mienh muoz mbuo, mienh ndau mbungh longx, mangc longx wuov, nyei hnoi naaiv lorqc, nyei hnoi naaiv titv naaiv jauv-ba'miuh zuqc janx-jieqv mborqv duqv daic nyei. Mborqv nduov hmien omx nzengc, nza'baengx cuotv nziaamv nzengc, buoz-zaux mborqv maeng nzengc. Daaih mborqv naaiv daic nyei mv baac liuz, ninh mbuo heuc ตำรวจ daaih, ตำรวจ daaih taux yaac daaih mv haih zoux nyungc. Ninh mbuo janx-jieqv aengx haih mbienv waac, aengx haih gorngv daaih, ninh mbuo nzunc hnoi ninh mbuo ganh bung yaac, janx-ba'miuh bung yaac mv haih gorngv waac benx baeqc muonz daaih. Liuz nor daaih za'naaic mv duqv gorngv gorngv hnangv nor mv bei, noic duqv janx-jieqv nyei mv bei, mv duqv mv bei mv hiuv aqv. Liuz nor, dongh naaiv aqv, mienh muoz, gorngv mbungh mbuo ganh nyei buonv-sin wuov, mienh haaix ndau nor, mbuo Esie mienh naaiv zuqc janx-jieqv nzorng, janx-jieqv youx oc, mienh haaix ndau ninh mbuo buatc nor mborqv. Dongh mbuo mienh gox mienh mv baan nor, ninh mbuo gauh yaac fatv mborqv duqv longx aqv. Ninh mbuo hiuv duqv mienh gox mienh naaic mv noic duqv ninh mbuo aqv. Mienh lunx mienh wuov deix nor, ninh mbuo yaac mv nangc zoux bun, weic zuqc mienh lunx mienh naaic ninh mbuo yaac aengx guai yaac aengx gauh henv mbuo mienh gox mienh. Nor ninh mbuo mv nangc. Mv baac se gorngv ninh mbuo camv dauh nor, ninh mbuo daaih mv gunv lorqc, janx-jieqv naaic. Ninh mbuo yietv camv dauh nor, ninh mbuo daaih haaix dauh ninh mborqv nzengc, mv gunv aqv. Gox lunx yaac baac hnangv nor baac ninh mbuo daaih, da'faanh ninh mbuo noic, ninh mbuo lorqc duqv ninh mbuo daaih mborqv aqv. Nor mienh muoz mbuo, mienh ndau se mbungh longx oc. Nduov, aengx caux gorngv taux jiem nyaanh nyei jauv, mbuo maaih jiem deix, zuqc bingx longx oc. Cin-maanc mv dungx bun mienh hiuv oc. Mbuo mienh naaiv se hiuv yaac mv benx hnyouv lorqc. Janx aah, dieh fingx Janx nor, ninh mbuo haih zoux nyauv bun mbuo oc. Haih daaih maaih deix niouv jienv cie zunc jienv mbuo mingh, nzuonx taux biauv mingh, luv mbuo fai ni, zorqv mbuo nyei fai ni oc. Haih maaih ziex nyungc mbuo mangc mv buatc, janx lungh ndiev naaiv. Gorngv taux naaic nor, yie jangx zuqc wuov zanc wuov yie mingh Janx nyei biauv oc. Yie gorngv Janx hnangv, yie mv gorngv hiuv Janx aqv liuz, mbuo ganh hiuv, hiuv mv hiuv liuz baac yie gorngv Janx hnangv. Da'faanh Janx hnangv liuz nor, yie mingh ninh mbuo biauv, ninh mbuo maaih deix party, ninh mbuo zoux birthday mv bei, dongh 2017, 18 deix dorngx lorqc. Deix dorngx naaic ninh mbuo yaac deix deng nyei zoux กัญชา oc, maaic กัญชา, japv กัญชา lo haaix, zuangx กัญชา lo haaix. Douc naaic mbuo mienh nyei mienh, Janx nyei Janx, dauh dauh ninh mbuo zoux buoqv nyei ga'naaiv mienh naaic benx nzengc, maaih nyaanh nzengc. Nyaanh camv gorx, dongh nyungc nyaanh naaic ninh mbuo yaac maiv haih dorh mingh dapv mbaengx oc. Ninh mbuo kungx haih dorh mingh siou bingx naaiv bingx wuov hnangv. Ninh mbuo maiv haih dorh mingh dapv mbaengx gorngv, o, ninh mbuo yie haiz duqv nyaanh naaic, ninh mbuo maiv haih gorngv cuotv nor, ninh mbuo yaac maiv haih dorh mingh dapv mbaengx oc. Mv gunv ninh mbuo maaih mbaengx yaac baac, ninh mbuo maiv haih dapv weic zuqc Janx aav dangh ninh mbuo naaic zimh gorn naaic baengx ninh mbuo maiv maaih jauv gorngv nor, ninh mbuo kouv aqv nyei aqv. Maaih deix mbuo mienh naaiv daaih ziangh baeqv cin yaac maaih, nyic faam baeqv cin, ziex million yaac maaih, zungv hiuv lorqc. Liuz nor, mingh taux Janx nyei birthday, maaih dauh Janx naaic, ninh dangh mbu'ndoqc nzaeng naaic, ninh nyei mbu'ndoqc nzaeng naaic yietc norm naaic lomh naaiv mbu'ndoqv hlo. Dangh naaiv se jaang yaac yietc kuaaiv naaic lomh naaiv i ndoqv jangv. Dangh naaiv jaang limc naaiv, aengx dangh taux naaiv la'kuotv daaih. Ninh limc naaic nziex lomh naaiv mbu'ndoqv benx daaih naaiv dangh hnangv dangh wuov, hnangv ndau wuov limc nor, za'gengh hnangv ndau wuov mbuo limc wuov, mbuo nyatv ga'naaiv wuov, limc mbuo kaux laatc lo haaix nyungc horngh wuov hnangv nor. Hnangv nor hlo nyei, dongh ga'ndiev kuaaiv ga'naaiv yaac daaih jienv naaiv buo ndoqv hlo nyei. jangv nyei, hoz nyei. Liuz nor, maaih yietc i diuh, maaih diuh nangv deix, maaih diuh ndaauv deix. Norm dorngx ninh yaac dangh jienv hlo daic, ga'sie hnangv nor baav baav nyei. Liuz naaiv mbu'ndongx nzaeng dangh daaih ziex norm nyei njemv-njemv daaih hlo daic hlo zuangx hnangv nor mbuo mangc wuov ninh mbuo Janx ninh mbuo zoux Olympic fai nyungc ga'naaiv ninh hingh duqv daaih nyei ring wuov oc. Ninh mingh dangh jienv naaic mingh taux wuov ngaanv nor, wuov daaih mbuo haaix dauh yaac buatc nor oc. Haaix dauh yaac buatc, o, da'lov naaic gengh benx haaix niaa, gengh jiem limc nduqc hlo. Haaix dauh yaac mueic jieqv. Mienh longx mienh deix nor ninh mbuo daaih buatc, buatc liuz longx mi'aqv. Mv gunv nyungc, mienh waaic mienh deix nor buatc liuz nor ninh mbuo cienh jienv oc. Dangh ninh niouv nyungc cie ninh nzuonx haaix, ninh mbuo gan jienv mingh, nzuonx taux biauv zorqv congx luv jienv nqorngv cutv nzengc, liemh biauv luv nzengc. Mbuo daaih mv noic duqv daic aqv. Nzunc hnoi mbuo daaih ziangx mingh naaiv, ndortv nzengc mingh naaiv, mbuo zungv ndortv maengc longx loh. Ndortv deix ga'naaiv hnangv, zungv ndortv maengc deix daaih longx haic. Liuz diuc hnoi haiz ninh mbuo gorngv, o, da'lov janx luv nzengc loh nor. Naaiv nduov, weic laaix ninh hnangv nor show, mbuo mienh camv hiuv duqv daaih aqv. Nzunc hnoi janx luv nzengc mi'aqv, daaih ziangx mingh ni, kouv mingh ni. Mienh muoz mbuo muangx, muangx loh. Tov mbuo กดไลค์ กดแชร์ bun mbuo Iu-Mienh mv dungx buangh zuqc deix jauv. Naaiv se gamh nziex haic nyei jauv. Nduov, mbuo mangc mv buatc nyei sic, janx naaic ninh mbuo haih gan jienv mbuo nzuonx, nzuonx taux biauv ninh mbuo zorqv mbuo ndoh nzoih, luv nzengc mbuo yaac mv noic duqv ninh mbuo. Maaih ziex dorh hnangv nor, mienh muoz. Meih mbuo zuqc muangx, กดไลค์ กดแชร์ bun mienh muoz mbuo duqv hiuv, cingx daaih haih hiuv duqv wuov mbungh. Maaih deix mbuo hiuv lorqc, mv baac mbuo mv jangx zuqc wuov. Mbuo mv jangx zuqc, mv jangx zuqc mbungh nor ninh cuotv deix jauv nor. Hnangv nduov, yie ndortv nyaanh ni naaic yie hiuv deix deix orqc, zinh ndaangc hnoi yie hiuv deix deix, mv baac taux mbuo ndortv nyei ziangh hoc ninh ganh daaih maiv jangx aqv, norm dorngx naaiv. Taux mbuo ndortv nyei ziangh hoc naaic ninh mv jangx aqv. Janx zorqv faatv zoux an jienv mbuo fai hnangv nor mbuo mv hiuv orqc. Mbuo maaih nyaanh mbu'ziex zorqv lom nzengc bun ninh mbuo nzunc hnangv nor. Hnangv nor mbuo kouv dongh naaic. Se gorngv mbuo simv jienv mv dungx caux ninh mbuo corc, mv dungx caux ninh mbuo gorngv nyungc, mbuo daaih longx mi'aqv. Gorngv mbuo caux ninh mbuo gorngv nyungc nor, ninh mbuo zorqv mbuo zoux ma'longh mingh zoux, zoux bun maiv nzang mingh za'naaic, m'zing dongh nyaanh nyopv cunv nzengc ninh mbuo dongh naaic aqv. Mbuo gamh nziex dongh deix. Gaax mienh muoz-doic aac, yietc zungv muangx longx oc. กดไลค์ กดแชร์ oc, comment oc. Thank you mienh muoz. Ih zanc yie zuqc bung laengz zingh camv mienh muoz-doic oc. Dauh dauh baengh orn.